sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Huwebes, pitsa 23 kan bulan na Disyembre taon 2021. Duwang bangging turuga na lang. Pasko na. Merry Christmas po and Happy New Year sa Lambang Saro. Sa mga advertisers, mga sponsors, mga karonda, mga Santa Claus, good morning, Merry Christmas and Happy New Year. Thank you so much. Sa padagos po nindong pag-rumdom. Sa moyang personnel and staff, langurog na po kan sa moyang radio station. Sa mga nagpadara po sa moya nin pamasko, Diyos mabalos po sa Indogabos. Kamo ang Santa Claus mi, di ba? Paring atsa. Kaya kami po minasaludo, minapasalamat po sa Indo. Sana maging merry man po ang sa tuyang Christmas, ang sa tuyang mga kababayan. Although, anibata pong mga kababayan sa parte kan Bisaya and Mindanao, mamundo mo yan. Kaya aros sa garo kita makipagsimpatiya na garo da kita makapagsilibrar nin husto sa panahon na ini. Naigwang ng mga kababayan kitang nagmumundo, nagugutom, napapaha, nagsasapo ng kadikluman, namok, init sa aldaw na mayong masirungan, may mga nagkagarabaan pong mga harong. Na was out na pispis sa indang mga lugar, sa indang negosyo, bagsak, uda ng pangkabuhayan. Kaya po, ang pangapudan, apilasyon man kan mga taong nagkabiriktima po kan super typhoon audit na ini, na tabangan man po sinda. Kaya sa to'y mga kababayan, pasalamatan tayo itong mga nagtatarabang, mga politiko man yan, mga negosyante, mga iba-ibang nasyon na nagpapaabot na po ni relief goods, ayuda, kwarta, pagkakan, tent, kung ano-ano pa. Ibinabagsak sa to'yang gobyerno, nangurog na sa DSWD, na iyoan katabangkan sa to'yang gobyerno nasyonal, para po makadistribute kan mga tabang na yan. Sana po Diyos ko ang satuya pong pangajion. Dahil naman po lugod nindo pagpakiaraman ang para sa inda itaon nindo yan. Ang para sa tao na mas nangangaipo sa panahon na niyo. Ang mga tabang na yan itaon po nindo yan. Yan lang ang pakiulay tano, ha? Sana dahil na mangyari itong mga nangyari kan panahon na may mga foreign aid, foreign mga tabang hali sa iba-ibang bansa. Tapos kan in-interview kan national media, dahil pa nakaka-receive perang simana na nakakaagi.
Kaya ang DSWD ang pakiulay ta sa indo, sekretary, ang para sa mga taong nangangaipo niyan, ipanautabi nindo. Tapos ang mga nagtatabang, dapat maging honest po kita. Ang para sa tao, itao nindo. Ta nangangaipo sinda ng tabang sa panahon na ini. Paha sinda, gutom sinda, nauura na, nababalad dahil nagkagarabaan po ni narong. Aros nagtuturo ang mga luha ko pare. Kaya sabi ko, kami nga ni kasud, mga digdi sa RPNDC kaya simple lang po ang pinakang Christmas celebration may. Haros napakasimpleng handa. Garo ito bagang ordinaryo lang na pagkaon sa panguntuhan. Dahil nagsisimpati kami kay ini pong kapag tiusan ngo niya na mamatian, trauma, katakutan sagod sa ngonyan, nagkawara ning propiedad, arong, nagugutom, ang mga kababayan ta sa parting linamasa kan na typhoon audit na ini duman sa parte kan na Bisaya and Mindanao. Maswerte man po kita sa parting ini kan Bicol Region. Kaya ang mga ibang Bicolano, nagtatabang ng orog ng opisina ni Vice President Leni Robredo, sige na po ang padara dumanin ayuda. Kaya inaumota po sindaw, si mga senador dyan, mga kandidato sa pagka-presidente. Si Manny Pacquiao, inangat na kamo, aliw na ang politika na sa panahon na ini, magtarabang na kamo. Si VP Leni, sige-sige ang tabang. Ang opisina po ni Presidente Rodrigo Duterte, mismong si Presidente, sige man ang bisita sa mga lugar na nadistroso po kan na super typhoon audit na ini. Kaya nagpasalamat man kita kay Presidente na nagtatagaman ng dakulang kantidad pa, di garo bilyon-bilyon ang itatagaman niya. 2 billion gayo no, para po sa pag-ayudang ini. Sana direkta na po nindong itao sa mga tao. Tabaka ipaagi pa yan kung kisay-isay na naman. Arog kan mga dilata, halimbawa, imported na mga dilata. Baka si imported na mga dilata, maribayan pa ng made in local na sana. Baka ang corned beef is spam, maging sardinas na sana nga lokal. Ay, Diyos ko po dahil hindi yung pag-ibuhon, Diyos ko ta. Pag naramang ko si mag-ibukit, tiraon ko tulos pa ding tabugaon. O yan para sa tao ha. Dahil natabi nito pagdunungan. Tatig di sa ibabaw kang kinaban. Igwang madunong. Igwang mas madunong. May mas pinakamadunong. Pero may kapangyarihan. Ang mahal na Diyos ta nahihiling po ang madaya. Kaya dahil po kang maging hanis na lang po kita dahil kita magparagibong niya ng kabalasubasan ta mandata po yan. Nakalive kita digdipadi. Ta at yan babarati yung kumanan sa to yung mga Facebook live viewers ang samoya pong mga sponsor advertisers, mga Facebook live viewers, mga suki sa mga programa kan RPNDC kay mga nakatutok sa samoya permi sa mga programa mi. Salamat na Marisendo and Merry Christmas and Happy New Year man po sendo ka boss. Mga Santa Claus tadig di sa Rinconada area. Yaon dyan ang pamilya Portuno. Kami nga ni po dahil man liningawan na mapaabutan ni na pamasko. Kana pamilya Portuno na haros gabos na empleyado digdiyo. Agko ki pamasko kaya Diyos mabalos pong maray. Congressman Josal Portono, Congresswoman Josal Portono, incoming Vice Governor Sal Portono Jr. Yaon man ang pagpasalamat ki Ma'am Dorothy Ibarita man si ta pirmi man pong narurumduman kita digdi. Mabuot, maigos, relyosa, matinabang. Baka nga ni mag-abot ang panahon, baka magkandidatong mayor or city mayor. City mayor, city councilor, kana iriga or baka mag-board member, di ba? Si Ate Doti Ibarita po kaya siya si Ma'am Doti Ibarita Amansi, yun po ang Chief of Staff, Office of the Representative, Jocelyn Portuno, 5th District Camarines Sur, Congress of the Philippines.
Merry Christmas po, Ate Doti. Salamat na maray sa pamasko. Nagpapaabot man po siya sa mga kabats, sa mga madihon, padihon, mga sadiring tao. Sa indang pamilya, nagpapaabot po ni Merry Christmas and Happy New Year sa lambang saro po sa Tuya. Siring man po si Gubmigs, Provincial Administrator Luigi Villaferte, Congressman Elmer Villaferte, saro ni sa mga Santa Claus ngunyan sa probinsya po ng Camarines Sur. Sige po sindang panao. Nin regalo, tabang sa tuwing mga kababayan. Kaya salamat na maray po sa pamilya Villaferte. Siring man po, nagpapaabot man sinda ng Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro sa Laogan probinsya po ng Camarines Sur, nangorg na po digdi sa Rinconada area. Siring man po diyan pa lang sa Nabua, nagaantabay man pirmi si Konsyala Manolo Son, de ko man lamang ngayon nadadangog jowing igrit mo ko pirmi ngaya kung nakaantabay ka ninyo. Kaya paabutan ko siya nin good morning. Oy, Merry Christmas and Happy New Year po, Konsyala. Siring man si Iski Federation President ex officio member Coco Astibe. Saro po ini sa sponsor ta permi man nakatune in. Kaya lang po dahil ko nga Joey na daw na pigbabati mo lamang ako sa imong programa. Kaya bati unta ka po nga niya ako. Siring man si Mayor Simbulan ka Nabua. Saro ini sa Santa Claus po sa Nabua. Sigian paugma sa mga tao itong Christmas greetings Christmas party ninda. Haros sa nanaoning tig-1,000 piso sa mga empleyado. Si Gubmigs, si Kong Sal Fortuno, Congresswoman and Congresswoman Fortuno and incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. nagparapol sinda ng 50,000. Kaya ugmaon si mga empleyado, si Gubmigs, man si PA Luigi Villaferte, 50,000 man si parapol. Si Mayor man, haros ma 200,000 gabo si naipanaong tig-1,000 sa mga empleyado. Kaya happy po si mga empleyado, tigwapang mga parapol. Mga Santa Claus tapos sinda sa panahon na nining Kapaskuhan dyan sa Nabua. Kaya urugmaon man po ang LGU employees and officials ka Nabua sa mga Santa Claus na ini. Siring man po si Mayor Jeff Vicinio, nagpaabot man ng Merry Christmas and Happy New Year sa Indugabos. Salamat Mayor, At saro man po siya sa Christmas greeting sponsor ta sa radyo. And then si Mayor Miguel Ibasco kan Bula. Si incoming Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr. o si Konsyal Secretary to the Mayor Greg Pontanal. Nagpapaabot sinda nin Merry Christmas and Happy New Year sa Indugabos. Mga Santa Claus po sinda dyan sa parte kan Bula. Nananao sinda ning mga pagkakan, pamasko, kwarta man yan pagkakan. Kaya dakul kitang dawa pa paano mga Santa Claus. O si mga ninong-ninang, siyempre, ang mga inaanak, agko pirmi na pamasko ang mga ninong-ninang. O sa mga nagkakandidatong Mayor Digdi Ulip sa Iriga, si Sema lamang ang siging panahong regalo niya na ma-celebrate kita kang Pasko. Garbaga kulang ang nahiling ng Santa Claus na nananaw sa Iriga. Pero wari si Congresswoman ta sige panao, si Gubmigs, o si Isay pa ang nahiling mulip na sige pa man panao. Nag-Christmas party nga ni pala ng iba digdiyo. Dahil lamang nakarumdum sa mga nag-i-endorse sa inda. Ay inda tayo. Marisa na basang, sabi ka ni ba? Kaya minsan ang ibatang mga pag-iriba naghihinanakit man. Kita nga sige ang rumdom, pero sinda dahil mo lamang makarumdom. Buisit! Okay lang nga niya ako yan, idol. Oy, good morning kay Vice easy na busy na Idsil Di Maywat, City Councilor.
Pero may manya ko Joby naka-tune in dyan sa programa nindo. Parehas man sa kasi Councilor Sani Maestado, pero may man naka-tune in. O si Consiel Rosorol po, pero may maning naka-tune in sa tuyang programa. Si Joter Tersinio, good morning, idol. Ano lamang, Merry Christmas and Happy New Year. Si rin man po ang pamilya ni Mr. Derry Ibarreta, Ma'am Jenny Ibarreta. Sa diring tao ni Ma'am Dorothy Ibarreta Manse. Palayugan ko ng good morning. O mga Santa Claus po sinda. Nagpapaabot man po sinda ng Merry Christmas and Happy New Year. Ang sendang pamilya, sendo po gabos. Salamat, salamat. Maray pa ini yung Amerika nakarumdum sa Pilipinas. May mga relief goods na saka ining si Queen Elizabeth pare, di ba? Kang UK ba yan pare? United Kingdom yan, di ba? Sisi pa daw Ireland pang mga bansa daw nagtao dakol naman gayud. Oo. Kaya so mga yaon na mga kababayan ta sa Bisaya and Mindanao, sana maging maugma kamo dawa po grabing kalungkutan ang sa indo pong namamati, trauma, takot hanggang ngunyan may mga pamilyang nagkagaradanan pala. Ang condolence ipaabot taman sa mga nagkagaradan sa nakaaging super typhoon Odette. Sana makabangon kita tulos sa tuya pong sitwasyon sa Pilipinas. Pasalamat kita mayo nang nagpa-positive sa Camarines Surgayad pa din COVID-19 Kaya sana makamtanta ng herd immunity. Barita ko mamundo dyan ang mga MOA ba yan pare? Itong MOA ba yan? Itong mga empleyadong MOA yan job order. Nakakaawa naman yung mga empleyadong job order. Kaya ni pong munisipyo po kan Bato Camarines Sur. Sagod sa ngunyan po at mayo ng bonus ang LGU sa pamamayo ni Mayor Frank Bernaldez. Saka ang Vice Mayor dyan na si Junjun Sorilla. Ano po yung tabalang maray? Or ano talaga? May masisweldo o mayo? Tanong tabalang maray? Na siguro nag-rendered man ng services po sa munisipyo ining mga job order dyan sa endo pong banwaan. At taudahan ako ng bonus na nare-receive. Uda pa kisweldo. Pero ang bulan daw pa ang dae pa di nasisweldo. Kawawa naman, Christmas pating gayo. Marilamang pati ko ng pasweldo kang LGU sa job order, halangkaw. Baka nga ni Daya nagsising kumil, pero ama daw ang monthly ninda dyan. Pabalik-balik sa trabaho. Sweldo na dapat ikabayad man sa inutang. Tapamasahe, gasolina, pagkaon. Tapos, dahil nindo piga-asikaso, Mayor Frank Bernaldez, Vice Mayor Junjun Sorilla, ang obligasyon po kan moral kan munisipyo. Kamong mga local officials saan may pananagutan sa mga job order na ini. Napigpara-hired pala niyo ni Mayor Frank Bernaldez, dahil nindo pinasiguro tabi Mayor kung ini may budget ini, may allotted or appropriation budget talaga kayo ini. Na tagamaan munisipyo. Takon mayo man sana po, prior pa ang sanggunian bayan na pinag-aprobaran para sa pansweldo or including the bono sa mga job order na ini. Diday ko taan na kamo nagpara-hire, nagpara-papirma ng kontrata sa mga job order na pinag-ako nindo na magtrabaho sa munisipyo lokal, kan banwaan po kan Bato Camarines Sur. Kawawa naman po ang mga taong ini. Tapos maturuklingan kamo. Baka ang sinasabi ni Mayor Frank Bernaldez dahil inaprobaran kan Sangguniang Bayan. Sa panginginot ni Vice Mayor Junjun Sorilla, ang magkakanigong resolution kayo or ordinansa para makapag-appropriar, maka-include sa annual budget for this year ang sweldo para sa mga job order. Baka yan ang pigarason man ni Frank Bernaldez. Pero kung dadangugun tamang kayo ng rason kan sanggunian,
paano man kamo mag-aprobar kung man talagang budget na ipansisildo sa mga kaswal o sa mga job order na ini. Anhapot Mayor Frank Bernaldez. Ikatay kakayan ang nga ako, nagpalaog sa munisipyo, abunaran mo na, pasilduhin na ni. Total mayaman ka man, mapira ka man. Pasilduhin na yan. Mga job order ng tamapas kung kayo. 24 na sa aga. 25, masilibrar na kita kang kapaskuhan kay Puan may pagkakan sa lamisan mga job order na yan. May pambakal man lamang ning pagkakan. May paugmaman lamang sa pamilya. Pig para palaog nindo sa munisipyo, di pa lang kamo preparado sa pansildo kan mga ini. Pati bonus man lamang, dapat na prepararan nindo yan. Iyan po ang problema. Kung magkaiwal ang vice mayor sa politika, saka ang vice mayor, saka ang mayor, pag magkalaban sa politika, dain nindo na pag-uulayan ng tama ang para sa mga tao. Ang para sa tao, itaw nindo. Bako magparaturok doan ka mo, tama yung mangyayari kang turok doan nindo. Sulot na! Bakong eksplanasyon. Ay, inda tayo, Paskong Pasko. Mapapatulang kita ning ata makulog ning tonsillitis ko. Yan pala mga tugang na soft drinks na naglipot ng inumun mo. Ta sobrang init baga kay kansarong aldaw, bakong araw ka subanggi na mati ko man sa sobrang lipot. Alas 11 nagtataki ako sa lipot. Liputon baga niya ako ning panahon mo niya. Hanggang aga, maliputon. O pag-araw ka ning aldaw po, lalo na pag-udto, namati ko si grabing init. Nagbakal akong soft drinks. Maliputon. Ininom ko. Ay tinonsillitis pa ako. Araw ka niyo, garo niya ako nabusi ang tonsillitis ta kayo yung kauyaman takan nakakahirak baga ng mga job order. At job order na nga ni, dahil sa mababang sweldo, tapos sa arogon paman nindo niyo kayo niyo, kamuan may obligasyon moral. May pananagutan kamo sa mga pig-hire nindong ini. Na pigpapaasa nindong may masisildo sinda, maging happy man lamang ang Christmas ninda. Di ta kay puan-puan mga turok doan, turok kulingan nindong duwang opisyal kan bato. Kundi ang kay puan kan tao, aksyonan na nindo yan, solusyonan na nindo. Uy kami yun, ta nagpara-hire ka kan mga job order na yan, abo na rin na. Tsaka mo na lang, kung masolusyonan, di saka na lang nindo tabi, i-replenish, an sa imong magagastos. Ikabaya idol, ano lamang, makasyat lamang kita, pirme. Tawa ko may tonsillitis idol, daran, mag-ready ka na dyan ng purog sana idol. Primation ta na ni. Iyo idol, no problem. Dahil ka magalit dyan sa endong ngunyan, pasyaran ta kang ngunyan. Good morning kay idol Joter Tercinio. Mga togang, sige kayong barasulan da po dyan sa LGU Batuan, duwang opisyal dyan. Nagiinit dahil sa daing pansweldo sa job order. Tapos iniman na mga local chief executive, kung mayo ka mong siguradong pampasweldo dahil ka mong para-hire ng mga job order. Maray ng prangkaw nila ang tao. Picture na lang. Sige, pwede ba? Okay. Ano man daw ini mga kandidato para senador? May nagpamasko man lamang sa mga tao? O baka puro lang pagwapo ka mo dyan sa Senado? Puro patalinuhan ang tirada. Ani ba man dahil na nagpapiling sa tao, lalo ngunya na Pasko. Lalo na po duman sa mga nabiktima kan bagyo. O hay na kamo mga senador, mga nag-aaspirar. Ay ano na tayo, panahon nyo niya na magpahiriling kamo sa tao. Bakong mapailing lang kamo sa mga tao kung maagad kamong buto, ay inda tayo. Ang kooperatiba ng kuryente sa Rinconada, matabang po da sa Bisaya asin Mindanao. Mananao man sinda ng tabang duman, lalo na sa indang serbisyo. Para po sa pag-rehabilitar
pagpakaray kan ini pong mga linya ng kuryenteng nagkaparatodan po dumaning na supply ng kuryente. May mga bisita po kita digdi, mga tugang, siguro tawan ko magyara ng pagkakataon at least makapag-greet kita ngunyan, mga kaibigan. Pwede man kitang mag-Bicol, ano sir? Si sir na, pwedeng, yung mga pangalan po. Katulong natin sila po sa pag-maintain ng peace and order sa lalawigan ng Camarines Sur, Bicol Region. Ito pong sa Special Action Force. Ang nakabase po dyan sa Barangay Nyerba, bayan ng Naboa, Camarines Sur. Tamang-tama ho, ay kasi magsiselebrate tayo ng Christmas. Ma-celebrate po kita ng Christmas. Ano po ang sa indong mensahe sa mga kababayan ta? Ano po ang sa indong programa? Paano nindo isi-celebrate ang Christmas ngunya na COVID-19 pandemic? Inot po siguro, sir, yung greetings muna ninyo po sa ating mga tagapakinig. At pakilala ho kayo at yung mga pangalan ho ninyo. At kung mayroon din kayong pwedeng batiin ng mga official natin sa AAP or sa PNP, ano po, please go ahead po, sir. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Merry Christmas sa lahat ng mga Bicolano at sa buong sa lahat ng tao na nakakapakinig ng programang ito. Nandito po kami ngayon dahil sa kanina katulad ng sinasabi natin na ni Sir na peace and order. Ito po yung pinakatututukan natin ngayon tungkol sa national election and local gun ban. Okay. Ito po yung pinaka-importante. Effective na po ba yung yung gun ban natin? So As per COMELEC? sa ngayon po kino-consider na rin po natin na ito ay national and local election period na dahil meron na po tayong mga nagkakandak ng pangangampanya. So, sakop na rin po ito ng ating gun ban resolution from COMELEC resolution number 10728, rule number 2, section 2, and the Republic Act number 7166, section 2. This pertain to COMELEC resolution number 10728 entitled Rules and Regulation on the Ban on the Bearing, Carrying, or Transporting of Firearm or other deadly weapons and employment, availment, or engagement of the services of security personnel or bodyguard during the election period of the May 9, 2022 national local election, wherein Rule number 2, Section 2 states that no person shall bear, carry, or transport firearm, so deadly weapon outside his or her residence or place of business in all public places, including any building, street, park, and in private vehicle or public conveyances, even if she or he is licensed or authorized to possess or to carry same unless authorized by the Commission through the Committee on the Ban on Firearm Security Concern in accordance with the provision of the resolution. Ibig sabihin po, kahit sino pong persona na nandito ngayon ay o nakakapakinig, unless authorized by the Commission of the COMELEC, hindi po siya authorized na magdala ng kahit anong deadly weapon, especially firearms. Sa mga checkpoint ho pala, kung wala silang maipakita na authorization from Opo. COMELEC na sila ay authorized to carry firearms, Yes pwede po. silang huliin at i-confiscate yung baril at kasuhan sila. Yes po, Kaso criminal yun. in connection po 'yan sa election na authorization. So kahit na authorize ako ni ganito ganyan, Kahit pero hindi konektado sa election for the synchronization of the peace and order, hindi po siya talagang nakalabag po siya ng national election and local gun ban. So mayroon siyang pwedeng haraping kaso. Opo. Kailangan ho pala, dalhin nyo yung baril nyo. Basta mayroon kayong permit. At Yes, po. permit ng baril
permit to carry at authorization from the Office of the Comelec. Kung saang jurisdiction naman ang nakakasakop, So, di ba? meron po tayo ditong only regular members or officer of the Philippine National Police and Armed Forces of the Philippines and other enforcement agency of the government na nakadeploy Mhm. sa period of election. Sila lang po yung authorized magdala ng Ng baril. kahit naman sino dito na nakikinig po, alam naman na authorized naman talaga yung PNP and AFP. Pero po kung hindi naka-duty yung member ng AAP at PNP, nakasibilyan siya kasi hindi siya naka-uniform, hindi siya naka-duty. Yes po. Nadala niya yung baril niya ngayon, nag-drive siya o nagmumotor siya, na-checkpoint siya, paano na yun? Sinasabi naman po dito sa resolution, Okay lang siya. kailangan Exempted ba yun? kailangan naka-full uniform siya na Ayun. tapos clearly na nandun yung plate nameplate niya, Mhm. then badge number kasi yun yung importante for identification na talagang member siya ng PNP and Okay. AFP. Ayun. So malinaw din pala. Kahit sa inyo ho pala, mga kabaro nyo, kailangan na alam din nila itong lane na Yes ito. po, Ano? yes po. Oo. Yes. So ano pa po, sir, ang magandang information na pwede nating paabot pa? So, ang maganda po dito, katulong po natin ang PNP SAP, ang Special Action Force, especially the 95th Special Action Company na pinamumunuan po ni Police Major Ronald Bautista, na siya po ang commanding officer ng kumpanyang ito. Nagsimula na po tayo maganda nung December 15, 2021 sa anong po to, yung binabanggit natin na gun ban. So tumutulong po yung SAP sa ating mga local police para masunod po itong batas na ito. Okay po. Si sir, baka may gustong idagdag? Wala na? Okay. Okay po. So, Merry Christmas po sa inyo. Merry ha? Christmas po. Nag-Christmas party na ba kayo? Nag-celebrate na kayo ng ano? Tapos Okay na na, po. Tapos mabuti na pa po. kayo. Hindi naman po yan mawawala sa atin. Oo. Every So, paano nyo Christmas, isinelebrate yon? Opo. May plano ba kayong tumulong din sa sa ating mga kababayan sa Visayan, Mindanao, yung mga typhoon victims? Magpapadala rin ba kayo ng ano doon, ng relief goods, ganyan? Bali po yung PNP, nagkakaroon din po kami ng mga memorandum na ambagan, kumbaga. Ambagan, Opo, para ganun. ipapadala rin Ano, doon. sa Di ba? sarili Kasi marami tayong kababayan ngayon naghihirap eh. Opo. Nang humihingi sila ng tulong, may apelasyon sa tao. Opo. Okay. So ano pa ang ibang concern natin na gusto nating ipaabot sa ating mga tagapakinig? Baka mayroon pa tayong important yung sa recruitment ho. Oo. So, Ngayong next year na ba ang recruitment? Anong buwan po ba ang exam schedule for Bali, exam? hindi po pa po natin mailabas yung starting ng ating recruitment, lalong-lalo na po sa pagdating sa SAP kasi iba po yung quota nito kumpara sa ating mga regional police office. I So see. lalong-lalo na po ngayon mag-eleksyon, Opo. hindi pa po natin masasabi. Under Section 14 Republic Act 8551. Under section, a Filipino citizen, kailangan na pure Filipino ka, Mhm. a person of good moral character, Okay. physically Isa yan. and mentally fit. Okay. Must have eligibility either of the PNP entrance or yung NAPOLCOM po na sinasabi natin, board exam, any board course na may board exam Basta po. board passer ka Opo, na, board passer. qualified na rin yun, Opo, di ba? pwede mo na po yan dalhin para mag-apply sa ating PNP. May eligibility ka na po na sinasabi natin. Yung maximum ng edad, hanggang ilan po ang rini-recruit? 30. Pwede pa bang 30 years old? 31 is may waiver na, no? Sorry. Pag 31 waiver. Kailangan na po natin kumuha ng hanggang 31 po tayo, pero yung 31 is kailangan na pong may age waiver po. Marami akong alam, naririnig na yung mga kapatid nating mga IPs, indigenous peoples, na may mga professional na sa kanila, gusto rin pumasok sa inyo, sa PNP. Opo. Especially itong Special Action Force. Kaso, ang iba dyan, medyo hindi qualified sa height. Paano sila makakapasok? Anong gagawin nila para ma-qualified? Kailangan po natin nila yung mga
gustong makapasok sa PNP na hindi qualified yung height, so konti lang po yung diferensya. Kailangan po nilang kumuha ng waiver sa ating mga indigenous people. Diyan po sila nagpapa-certificate yung NCIP, NCIP, National National Commission on Indigenous People. Kailangan po mayroon sila nun para i-present na sila ay isa na rin sa kanilang tribo. Yun lang pala ang Opo. pwede na silang makapasok. Basta yung nabanggit mo mga requirements Yes po. nandoon sa kanila, di ba? Next po is the bar and board exam, nabanggit na po natin kanina. Republic Act number 6506, Board of Criminologists. PD number 907, CS eligibility for college on or graduate. Especially po sa mga ating nag-graduate ng college, yung mga cum laude, Wow. yan po, eligible na po yan ng Basta cum laude ka nag-graduate sa Opo. college pala, eligible na yun, ano? Civil service po yan. Opo. Oo, pero hindi nangangahulugan na cum laude ka, hindi ka na dadaan sa mga Dadaan pa rin exam, po tayo training. sa mga process. Dadaan pa rin. Oo, Physical, process. Opo. exam, ganyan. Written exam. Kailangan mo lang po yung itong mga eligibility po na binabanggit natin is kumbaga qualification lang po Qualification to lang. para kung pwede ka mag-apply sa PNP. Okay. So kahit sino, kailangan pa rin dumaan sa process ng ating kapulisan para makapasok yung training, psychological exam, yung background investigation, then especially the medical. Yung mga single parent, halimbawa, lalaki, may anak na. Yung babae naman, 'di ba? Babae pwede rin pumasok sa inyo, 'di ba? Pwede po, Pero pwede. single mother siya, 'di ba? May anak na sila. So paano pwede pa ba qualified ba silang mag-apply? Pwede po, pwede. Pwede. Okay. Kasi ang iba nagtatanong may anak na akong isa, pero single parent ako eh. So pwede qualified pa basta hindi siya sumobra sa 30 years old. Okay, malinaw po. Okay, go ahead sir, go ahead sir. Next is must not have been dishonorably discharged from military employment or dismissed for cause from civilian position in the government. So yung mga dati ng pulis na dismiss tapos sa military, galing sa military, so hindi na po yan kasi Hindi na pala pwede nagkaroon po yan ng dismissal order. So I see. must not have been convicted by final judgment of an offense or crime involving moral turpitude. Yung wala po tayong record na nasentensyahan ka by final judgment, pero okay lang po yung nasentensyahan pero not guilty. Pwede yun. Pwede yan. Pwede yan makapasok. Kasi Oo. kaya nga po ino-honor po yun kasi not guilty nga po walang Ibig sabihin, wala siyang na-commit na Yes po. kasalanan Yes sa po. batas. Malinis po Kaya yun malinis na pag ang record. pag ng korte. So may chance din pa pala Yes sila. po. Okay. Must not have been convicted. Must be at least 5'4" in height for male Okay. and 5'2" for female. 5'4 sa lalaki, 5'4" po sa 5'2" lalaki ang height sa babae. minimum. So 5'2" sa babae ang Okay. minimum. Must weight not more than or less 5 kilograms from the standard weight corresponding to his or her height, age or sex. Okay. Yeah. Must not be less than 21, more than 30 years of age. May nagtatanong sir, yung 'di ba sa atin accepted naman ang MASAB, 'di ba yung mga yung gay ba yon, yung pwede bang pumasok? LGBT, yung may LGBT tumboy, may pwede ba silang mag-member sa inyo, mag-apply sa inyo? Yes po. Accepted din sila mag-apply. Okay. Mabuti naman po. Kasi dapat kasi meron ding iniisip nila makapasok din sa inyo. Unang-una, maganda na ang sweldo ngayon at benefits, di ba, ng... Yung ibang courses po ba? Hindi, halimbawa ako, tumboy, ako bakla. Oo Pwede naman ba po. akong Opo. mag-apply sa Pwede ano? po. Maaari po. Wala Okay. wala pong dito discrimination. Walang discrimination. Oo. Very good. Basta po basta po may maipasa mo po yung Mga eligibility. qualification then process ng ng PNP. Okay. Yun po, pwede kang maging member ng PNP. Ayun. So, Any malinaw unit po. of the Kasi may PNP. mga nakikinig sa atin ngayon na
At Opo. least malinaw at malaman din nila yung Yes po. kasagutan. Marami po din po kami niyan kasama dito sa PNP. Kaya may mga nakakapasok pong ganyan. Kasi siguro makapasok sila, baka hindi natin masabi, mas magaling pa yan sa atin. Oo nga, no? Oo nga. Tama, Di ba tama, po? tama. Yan ang sinasabing, do not judge nga by its By cover, its di ba? cover. Okay. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Yes po. Bali po, ito requirements, initial requirements to be submitted upon application. Mhm. Photocopy, PNP online application. Pwede na sa online Yes pala. po, online. PSA or dati pong NSO, birth certificate. Okay. Certificate of height waiver, ito na po yung binanggit natin kanina, if any. Certificate of eligibility, Civil Service Commission, NAPOLCOM or PRC. Okay. Transcript of record from record of kung saan ka man po nag-graduate. Tapos, oo. Opo. Certificate of General Weighted Average. Okay. Nandun na po yun sa college nyo. College diploma, Okay. of course, criminal case decision, if any. Ito na po yung sinasabi natin kanina. May mga clearance sa Opo, RTC, ganyan. No? criminal case decision. Ayan yung sa ano. Kung ma-find out na naman pong Not may guilty. dati kang kaso, pero dapat may patunay ka na you are not guilty. Yes, Yung okay. decision. Documentary requirements. Yan. CSC, PDS. Ito na po, sa ano na po to? Sa PNP na to, sa rin to. Okay. Birth- Siguro to make it ano na lang short panawagan na lang natin Okay yung na po. nag-iedad na tapos na mag-apply ho sa inyo. At may contact number ba kayong pwedeng hotline or kasi kailangan din na siguro for moral kumbaga sa number niyo dito. makahingi rin sa inyo direkta ng contact. Yes po. Kung mayroon kayong cellphone number na pwedeng Oh. oo, kasi marami tayong kababayan na minsan Bali po ang Facebook account po ng yun sa Facebook account na lang. Facebook Pwede account. rin. Okay. PNP SAP Recruitment Section. Yeah. PNP SAP Recruitment Section. So, yung number dito. Oo, para at least online na Email address pnpsap.recruitment@yahoo.com. yun. At Ito least naman meron po yung tayong- pwede nyong kontakin kung sa mga interesado po gusto mag-apply sa lalong-lalo na po sa PNP SAP or kung saan po man po na unit ang gusto nyo. Ito po yung hotline number ng aming kumpanya, yung 95th Special Action Company na nakabase po sa Sitio Nierba, Barangay Duran, Okay. Nabwa, Camarines Sur. 0917-8893-495. Pakiulit lang sir. Ulitin ko po. Para yung nakikinig sa atin, Opo. nagre-record, naglilista kasi Opo. sila. 0917-8893-495. Okay. Sir, maraming salamat sa pagpasyal niyo ulit dito sa aming himpilan at Terminindong Lauman na ansa mo pong suporta yaon po yun sa PNP Special Action Iyo po. Force. Sige. Kung ano man mga pwede nindong i-disseminate, mga panganawagan, mga programa, mga activities, you are always welcome po. So, pakibanggit na lang po ng mga pangalan ng ating mga kasamaan, sir. At siguro kayo mismo mag-greet na lang. Si sir na muna, as your parting word, sir. Ulitin ko po, maraming salamat at Merry Christmas sa ating lahat. Ako po si Police Corporal Soren R. Imbudo, Tubong Bicol din po. Maraming salamat at magandang umaga. Kaya pala nagwapo ta. Uragon man si sir. Basta Bicolano. Greetings lang, sir. Sige, si sir po. Mag-greeting. Okay. Salamat ha. Salamat po, Merry Christmas. Okay, Merry Christmas din ako sa inyo. Salamat. Okay. Okay. Mga tugang, ilalawag ko lang, parang siya ipasok ta sa mga komisyon na parang siya. Ma-picture lang kita digdi. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol,
Party List. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Star Margarine. An pagkamuot, pagpapakumbaba, asin pagpapatawad, ilugod an mag-irok sa satong mga puso ngudya na Pasko. An RPN DZKI Radyo Ronda nagpapaabot nin Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Kaiba ang mga minasunod. Our Lady of Mediatrex Hospital, located at San Jose, Irigas City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Kagawad Gerald Punon of Nabwa, Camarines Sur. Kagawad Sunny Prades of Nabwa, Camarines Sur. Aspirant Councilor Aldrin Junio Galyarte of Nabwa, Camarines Sur. Tags Original Online Shopping. Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Wilfrido O. Buxi, General Manager, Casurecot Free, Irigas City. Marhaba Heavy Equipments. Owned and managed by Nick Clavillas. San Nicolas, Irigas City. Aspirant Councilor Adolfo Pongpong Ramos. Team 1, Batu, Camarines Sur. Kagawad Lani O. Maestrado. Zone 2, Santa Cruz Sur, Irigas City. Ngunya na panahon nin Pasko, gabos kita mamiibi asin mag-arang sa kagurangnan. Mapasatuya man lugod ang biyaya nin katuninungan, kaligtasan asin pagkakasararo. Minsayng atod ninda, Honorable Margie Moran Aguinillo and Family, Municipal Mayor Buhi Camarines Sur, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Political Chief Officer of House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City. Director Persus Ching IV of Casorico 3, Irigas City. Ang selebrasyon kan Kapaskuhan, simbolo kan pagkamot sa satong paratubos sa interong kinaban. Ang RPN DZKI Iriga nagpapaabot sa interong kristyanong komunidad nin Mogmang Pasko kaiba ang pasasalamat kan mga minasunod. Engineer Rede Salazar, Palestina Pili, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, Irigas City. FC Oliver Hardware, care of Franklin Oliver, Filarca, Poblacion La Purisima Tinamba, Camarines Sur. Lourdes D. Radita, care of Earthly Drops Water Refilling Station, number 108 Guevara Street, San Roque, Irigas City. Dinali Buro, San Roque, Irigas City. Councilor Ross Orolfo, kay Ross Orolfo, Libreng College, Sigurado, Gabos na Kabataan, Edukado, Irigenio, Asensado. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, care of Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, Proprietor, Manager, San Miguel, Irigas City. Go and Sons Trading Company, Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, Proprietor, Manager, Irigas City. Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio and Family, Proprietor, San Isidro, Irigas City. Lux Trading, owned and managed by Engineer Melchor Nacario and Family, San Isidro, Irigas City. J.R. Tatak Grimaldo and Family, Irigas City. Councilor Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Irigas City. Zantoa Nonato Dental Care, care of Dr. Belia Zantoa Nonato and Family, Municipal Councilor Buhi Camarines Sur. Engineer Philip Maestrado, DPWH, 5th Engineering District, Camarines Sur, Santo Niño, Irigas City. Prime Water, Irigas City Water District, care of Ryan Cubilia, Branch Manager, San Roque, Irigas City. Baao PNP, headed by Police Major Mary Grace Tagtad, Chief of Police, Baao Camarines Sur. Honorable Councilor Roselier Ross Orolfo, Board Member Botchokoy Oliva, and Vice Mayor Rex Oliva, Irigas City. Mayor Jeff Besenio, Baao Camarines Sur. Punong Barangay Bert Balbuena, La Purisima Nabwa, Camarines Sur. Honorable Councilor Dante Oliva, Irigas City. Former Councilor Piwi Gascon, Irigas City. Honorable Fernando Simbulan and Family, Municipal Mayor Nabwa, Camarines Sur. Capverde Medical Assistance Headquarters, care of Joriel Kaayaw, Irigas City. New Tanchuling Villanueva Hospital, owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva, Irigas City. Sa Saindupo Gabos, maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Ipagdiwang araw ng may kapal upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa Maugmang Pasko.
Maot ko na magbalik na sa normal a panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tadi na magparalangkag, tadi na si Itzel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem, lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taong pwede mong rapuon, dawat turo pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon tumabang, di magsisileng. Sa gabos na panahon, maski na sa tahaw pa ning pandemya, yaon sinda pilmi sa paghiras ni tabang sa mga nangangaipo, pag-anduyog sa mga kapobrehan, asin pagpadangat sa mga nasasakitan. Kaya ngunya nakapaskuhan, inaarang ninda Congressman Zaldico, asin Congressman Pido Garbin, ang pagdanay nin katrangkiluhan, paggamuot asin pagsinarabot sa butan. Hale sa Ako Bicol Party List, maumbang Pasko po, asin bagayagayang bagong taon. Maging maugmaman lugod ang kapaskuhan kanlalbang saro sa tuya. Anuman ang mga pagsakit, asin pagtios, na sa tong hinahampang, asin hahampangon, dai mananggad malingaw, na magsarig sa mahal na Diyos, na sa tuyang kaglalang, asin tagapagligtas. Sa gabuspong tagabaaw, inipo ang sa indong alkalde, Jeff Besinio. Kaiba, kambilog na konseho kambaaw, nagpapaabot ning maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbin siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, hulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk! Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nandito na siya, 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 with the stars tonight. You better watch him shine, shine, cause we bring our future right.
Mga tugang, paabutan ko man po nin good morning. And mabuot, reliyoso, matinabang na mga parantabay ta sa RPNDC kaya nangurog na po dyan sa San Agustin kay Engineer Steve Andalis and GM Edith Andalis and family dyan sa indang Andalis Gasoline Station po, pirmi man dyan nakaantabay. Salamat na maray sa pamilya ni Engineer Steve and GM Edith Andalis, pirmi man nakaantabay as nagsusuporta sa yung mga programa. Happy ang mga empleyado, nag-Christmas party naman po sinda. And happy ang mga empleyadong ini kan negosyo ni Engineer Steve and GM Edith Andalis. Merry Christmas po and Happy New Year. And nagapaabot man po sindanin maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa Lambang Saro. And si ining public service announcement man ni Susana Maria A. Balbues or Balwes or Susi kan San Nicolas, Sambayan, Iriga City, nawara po an sa iyang iPhone 5 na cellphone, Globe, or iPhone 5 ang pangaran, kan brand. Ang cellphone number na yan, nawara, 0907-241962. Sige lang po dang ring, kinontak ninda. Kung si Sema po nakapurot, pwede siyang apudan sa 0915-323-3166 or sa Iriga Telephone Company 299-2202. Siya po ang kagsadiri kang nawawarang iPhone 5. Na wara kasud mga poko masimenos alas 5:15 ng pagkahapon, pasiring po siya sa city proper. Nagsakay siya sa color blue or kulay dilaw na trimobile. Dahil lang da siya sure, pero duman niya po na walat ang cellphone. Kung siya man ang driver ka yan, kung napurot mo man o kung nakapurot ka ni pasayro mo, kung pwede lang po ibalik man sa kagsadiri kay Susana Maria Balwes or kay Ma'am Susi. Thank you so much po. Bueno, nasa linya ko niyan si Karundang Philip Barasina. Philip, maray na ramrag ka mo. Merry Christmas. And kumusta lamang? Sisi lamang na aspirante sa alkalde sa Iriga, nahiling mong nananaong pamasko, nagsasanta Claus sa tuwing mga kababayan. Go ahead, good morning. Si City Councilor Ros Orolpo. Ayun, maray pa man si Councilor Ros Orolpo. Aspirante pati siyang pagkaalkalde baga sa Iriga. Nahiling mo pala, sige, ang panaumanin na regalo, pamasko, sa mga tao. Yes. Ayun. Very good. Merry Christmas sa iya. Ng mga taga-syudad kan Iriga. Ayun. Talagang Karundang Joey, igwang nagpaabot sa kuya, ngunyan pa sa nang pagkaga, yaon nga ni digdingon yan sa kampang ko, na siya subot pinaglista kan DSWD, di Syudad kan Iriga, bilang sarong taga-syudad kan Iriga sa listahanan. Ang problema, hanggang lista sana. Mayo man subot na re-receive. Si Sema na nag-ibukan listahan na yan, kan DSWD. DSWD, tapos itong mga sa CityLink na naglilibot-libot sa barangay. Ay, ano naman tayo. Tapos, inabot lang pala ni Consial Rosorol po, lista. Listahan. Pero itong listahan na programa kan DSWD, nananaong ayuda, udaman kay ayuda. Mayo. So, iba. Mayo Si siya nagkukubra o nagkukubra kan ayuda para kay Consial. Yan na dapat susugon na Philip. Yan nga nan makangalas kung napapaano. Dapat imbestigaran kaniyang sa listahan na. Sa listahan na yan, na mayong nare-resiban, ibang pinaglilista kan DSWD, di Syudad kan Iriga. Ay, mandata yan na. Ang mangyayari kan listahan na yan, lintian. Ano yung taigwang nagkaarog kaya na nangyayaring, naukos-pokos o ano yan, mga magic? Baka may nangyayari ng magic dyan. Makangalas, sa
bakusan ang sa listahanan pala nini, nagtrabaho pa sa tupad, dahil manda na tupad na masilduhan siya kan DSWD. Nakalaog pa dyan si pangaran niya sa tupad program. Oo. Tig para patrabaho sa nanda, mayo man na residi. May ano naman tayo. Paano yan? Ano siya nagkakarapot ka yan? In charge ka yan? Programa Kaya, yan? pero may nangyayaring magic. Parang may naaamoy akong hindi mabango or hindi ka-nais-nais. Ang nagkakapot kayo niyan, City Social Welfare and Development Officer na si Ma'am Madel Berosa. Ano daw kung pasyaran mo si Ma'am Madel? Ano yan? Ma'am, ano yan? Madel Berosa. Madel Berosa. Pasyari daw, interview daw. Agad daw tabi nin reaction kaning ano masasabi niya kan bagay na eh. Oo, bakuning basta-basta na arog ka ng mga nangyari, igwang mga pigparalista sana na dahil man nakakaresidi sa listahanan. Oy, Igdisyudad ka ni Riga. baka ipaapod na naman siya sa Congress. Pag-arog ka yan. Pwede sir, pag-arog ka ng sistema na itong nagtrabaho pa sa tupad, nagrereklamo, tapos dahil man nakaresidi ka na sweldo na halin sa Department of Labor and Employment. Si siya nagreklamong ining empleyado kang tupad program na dahil Bako man man actually empleyado sa rong concerned citizen, digdisyudad kan iriga. na nakabali sa angaran niya sa tupad. Na pinaglista sa listahanan, mayo man subot na re-receive sa kudngon yan. Tapos nagtrabaho sa tupad, siya man natupad na siya masilduhan. Ay ano na tayo? Diyos ko po, anong nangyayari na sa tuya? Kaya nga niya ko talagang dapat mag-aksyon digdi na DSWD ka ano taarog kayan ang nangyayari sa mga programa ka na sa tuyang gobyerno sa listahanan saka sa tupad digdi syudad kan iriga. An para sa tao, panaunin da para sa tao. Bakong araw kayo nang dapat gibuhon man na. Ayuso nindang trabaho ninda. An kunyan baga kan DSWD kan sa tuyang gobyerno na tabangan itong mga pobre sa pinakapobre. Ang problema sa mga pobre garo pinapatios pa. Mas lalo pa pinapatios. Ay, inda tayo, Diyos ko. Kung narog kayo na nangyaring sistema na pigpaparalista, so iba sa listahanan, saka sa tupad, dahil man natatawanin na ayuda kan sa tuyang gobyerno. Good morning, Palanlip. Naman maresibin ninda. Palayogan tama ng good morning, si Siram Jason Buebos. Masiram na morning, aki Idol Pogi. Saka ki Ben Ko Balbuena. Good morning po, Kuya Joey and Kuya Philip. Nag-aantabay pala nyo niyan. Ini kaya mga araw kayo ni Tabi karondang Joey ng mga sitwasyon na igungani pala sa sarong barangay di Ciudad Caniriga na PWD na senior citizen pa harong garo sa ayam dahil man lamang naka-receive subot nin ayuda kan gobyerno. Ayan, pag-una ko, may mga taga-DSWD, mga barangay volunteers, kan DSWD na nag-relibot para iyan ang haranapo. No? Ano yung taday na kabali? Yan nga na difficile kay ni. Kung talagang sincero ang sa tuyang gobyerno, ang DSWD na matabangan itong mga tiyos sa pinaka-tiyos, ano kadayan nakakabarali lugod sa listahan. Ay, grabe. May mga naghahapot ano may atak konsisay pa sa mga igwang kaya lugod, sa ibang ani nga abroad, empleyado kan gobyerno, yung natatawan. Yan ang pinaganalas ka na ibang mga nagrereklamo na dahil na tatawanin ayuda dapat digdi sa listahanan sa kaini sa tupad na aniba dahil pala nasisweldoan ng tultol kana dole na pinapaagi sa DSWD. Kaya talagang bakong basta-basta anarog kaning sitwasyon, may mga taga-iriga na makahirap man sa sitwasyon. Anong dapat kayo? Dapat kayo aksyon sa kasolusyon. Oo. Panakol pa yung problema kan mga manunod sa arog kayo ni. Maski ang national government baga, apektado. Interview daw mo niyan kung siya pwede mong ma-interview kaya ang bagay na yan. Oo, mahanap kita rin na makakaulay dapit sa bagay nini. So, yan tabi, karon ng gawin sa kuyang heras na informasyon, halidigdi sa kuyang location,
Ano man si Philip Barasena, RPN, Radyo Ronda. Salamat na maray kay Karondang Philip Barasena. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Kahobenan nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Mga tugang sa text message sigdi, paring Philip, halik ki Seron Karondang Joters from 0909-823-7024. Pakisabi ki Philip sir, na padumanan ang pamilya sa San Isidro nganing makondusiran in intervistaan sarong pamilya na subuot biktima nin food poisoning. Kan magkaigwa po nin karasalan last December 20 sa Dilima Street. Si Saro pati rugado ang kamatian idol. O yan Lip, kung nagantabay ka. Pakipasyari daw ang sarong pamilya dyan sa San Isidro na biktima daanin food poisoning sa sarong ginibong kasalan. Sabi paligdi, how I wish na ganyan din ang kriteria ng mga politiko. Pagpapasok sa trabaho, kailangan walang kaso, pero sa pagpolitiko,
Simple lang ang requirements. Makapal lang ang muka at marunong ka magsinungaling, pasok ka na kahit panda ka pa, di ba? Nabanggit pati si Gloria Macapagal. Arroyo. Tema po kayo. Anyways, mga ano-ano sa naman yan. Reaction ka sa tayo mga parantabay. Balikan ta itong mga opisyal kan bato. Nagtuturok doa na nin basol dapit sa daay pag kakasweldo kan mga job order na empleados dapo kan sinabit ng munisipyo. Gunya na bulan ng Disyembre kay puan po ang sweldo tano. Masilibrar ning Kapaskuhan sa petsa 25 o dapat petsa 24 nakasaod na. Tangarig bit bangging 25 nakaloto na. Para pag midnight, midyanotse, di puwerte ang naratubang kan pamilya. Ini po ang nangyayari sa pagultanan ni the Mayor Frank Bernaldez asin Vice Mayor Junjun Sorilla. Kung si Sedan dapat na basolon sa mamundong Pasko kan mga job order sa munisipyo. Ang sabi po ni Mayor Bernaldez, dahil inaprobaran kan Sangguniang Bayan ang pundo na ipapasweldo. Alagad, ang sabi man po ni Vice Mayor Sorilla, na si Mayor ang dapat nabasulon, ulit na nagparapalaog ng job order, ngunyan, sindaan babasulon. Tama man kaya Mayor, nagparapalaog ka man kaya ning job order, na makaman siguradong pampasweldo kaya abunaran mo. Tayo ka nagparapalaog. Ang kampo kan alkalde nagtutubod na partidain ni kan pamumuliti ka. Mientras na si Sorilla iyo man ang makakalaban ni Bernaldez sa pagkaalkalde kan bato. Alagad tulos man na pinaymutikan kang kampo da kang vice-alkalde. Sa presente, garo naghahalat nin uranon ang mga job order. Asin dahi pa maaraman kung magiging maugma o mamundo. An sa endang Pasko huli sa sweldo na sagkod ngunyan, dahi pa po na itatao. Ikatay ka nagpara-hire kayan, Mayor, abunaran mo na yan swildong yan kan mga job order. Bako magayod na nagpara-hire kayan si Vice Mayor. Kung di ka man Vice Mayor, kutana, kung iguang dapat na ipasarmang kamong aprobaran na resolusyon kayo ng job order na ng budget sa appropriation, dapat ginampanan man doon sa indong obligasyon. Kung totoo man na namumuliti ka kamo sa Sangguniang Bayan ka na bato. Pero kung mayo man dapat talagang maipasar, kung mayo man appropriation budget kaning nakatagama para sa job order na salary, o di mayo man talaga dapat. Kaya dapat ang sarong local chief executive, lesson learned ini sa endo na, dahil ka mo basta magparahire kung dahil nindo sigurado ang pansweldo. Kung dahil, abonado po ka mo, ka mo nagparahire kayan, alangan man na nag-hire ka mo, nagsirerbisyo yan sa endo, tapos dahil nindo papasweldoan, obligasyon po ang mag-disponer ka kain Mayor Bernaldez. Pasweldoan mo ang mga job order na ini. Mag-disponer ka. Total nagserbi man sa emo, sa munisipyo. Ikaw man na nag-hire ka yan. Ikaw man na nagpalaog guide ka yan. Bako man si Vice Mayor Sorilla. Pero kung kaya pa man ihabol, Vice Mayor Sorilla, na magibuan nindong paagi, imbis na magparabarasulan ka mo, tama man mangyayari sa barasulan, ang pending kayo ang salary kan job order, ang apektado yung mga tao. Kung kamong duwa pareho dahil mahiro, magibong aksyon o paagi kayo ni, baka pareho ka mo tuktukan sa buto kan mga job order na yun. Dapat sa endo, magtarabangan ka mo, isit aside nindo ang politika. Ang dapat para sa taong itaon nindo. Bako magparapasali ka mo, magparabarasulan ka mo, kung isena naman ang tama sa mga rason nindo. Ang para sa tao, itaon nindo. Kaya, lesson learned, Mayor Frank Bernaldez. Kung mayo nga ni kamong siguradong pansweldo sa munisipyo, dahil ka magpalaog ng mga job order ng mga empleyado. Alagad, kung maurag kang mayor, abunaran mo na yan. Pasweldoanan nyo niya na mga Christmas patinggayo. Ay, ano na tayo, Diyos ko. Imposible, manamayong pang-abunar ang mayor kan ba to? Mga
gang, igwada ang bagong programa o curriculum sa Bao Community College. Pinag-aadala na, ha? Wow. Programa ba ganikan mga Villaperte? Ining Bao Community College para sa education program, di ba? Naan policy, one professional policy ang gusto ni Gubmigs. Dagdagan ng mga community colleges sa enterong Rinconada area. Naaapo doon na Rinconada State University pag siya na po ang maging congressman sa Rinconada sa May 9, 2022 election. Pinag-aadala na po ng unya na kan Kapitolyo Provincial sa Tabang Kanched ang mga panibagong programa o courses sa maabot na school year na pwedeng maitao sa nagdadakol na estudyante kan eskwelahan. Tadigdi sa iriga, mayo kita digding local colleges o mayo kitang pampublikong eskwelahan or university. Mayo kita digding public university. Kaya nagdudurman pa sa Bao Community College. Nagpaparadakol ang mga nag-i-eskwela na po dyan ng mga estudyante. Iyon po ang sinabi ni Gubmigs Villaperte kan Camarinesor matapos na magkaiguanin pagbisita ka nagtalikod aldaw. Kasabay kan pagbariwas kainin financial assistance sa mga scholars kan BCC sa bilog na Rinconada area. Ano si Aki mo paring siya? Natana na. Fourth year. Salamat man. Tapos po, ining nagpasalamat man po ang mga magurang, mga scholars sa ipinagtaong financial na tabang assistance ni Gubmigs sa Senda. Libre na sa pag-eskwela, may allowance, di ba? Inot kayo po, sinabi ni Miss Pinero, administrator kan eskwelahan, na haros lampas na sa 4 milyon ang mga estudyantes kan Bao Community College as in iguananin 4 mil. 4 mil? Gusto mo sabihin 4,000 na dyan ang mga estudyante ngunya na taon o next year? Ay grabe na pala na makamakon po nindo yan. Dakol na tatabangan. May mga hali kayo sa iba-ibang lugar, kasabay kan pagtubod, na kaipuan na mag-offer nin ibang mga programa. Nganing may pagpilian ng mga estudyantes na buot digding mag-adal. Ang Bao Community College suportado kan lokal na gobyerno, kan Bao asin kan Kapitolyo Provincial. Kaya partner po si Mayor Jeep Vicenio, kan Bao, asin man si Gubmigs Villaperte kan Camarinesor sa mga programang pang-edukasyon, programang para sa mga tios na mga may talento niya itong kababayan na makatarapos po sa college dyan sa Bao Community College. Mga tugang, igwa pa po ng bareta man na ining DOH Bicol. Inikayat man po na gumamit na lang nin alternatibong paputok sa pagsabat sa bagong taon. Taarang po nito pag New Year, mas makusog ang purutukan. Pero pag Pasko, bakong grabing purutukan ang nangyayari, pero Joter, mapaputok ka, ngunya na Pasko, o sa New Year ka na lang mapaputok. Lagi ramdaman ko itong padiyong ko. Ano man yung gusto mo gawing paputok? So itong libintador o itong ito talaga ngayang makusugo na maray bumuha. O kung dahil man itong Judas Bill. Yan, kung gusto ko, itong simple lang na paputok. Yan. Turutot. Gusto mo nga turutot. Inikayat kan Department of Health, Bicol, ang mga magaramit po nin man ibang klase ni mga paputok na magamit na sana po nin alternatibong mga klase na maiwasan na magkarulugadan o maputukan ang sa tuwing mga kababayan ng urugnan mga kakianta. Sigon po sa DOH,
Kadakol sa naman ang paagi, maiwasan ng purutukan na nakakalugad. Ano po? Tano daw, igaman paputok na nakakagiyan sa mati. Kung nahilingon ang datos po, kanaputukan, kanakaaging taon, haros nagbaba inining 84%. O anom na sana po ang nailistang naputukan. Kumpara sa taon 2019 na igwaman ng 37 cases. Saro sa mga dahilan kung bakit bumaba ang bilang ng mga naputukan ay dahil sa pandemya. Kung saan marami ang hindi nakakalabas ng kanilang tahanan at nakakaranas ang Bicol Region ng pagplan. Sa totoo lang mga tugang marami ng iba, imbis na iba kalindong mga paputok, magpaputok na lang kamo sa paagi ng mga turutot, mga takop ng kaldero, planggana. Itong igualang ma-create na ribok or noise para magdulag, asin maglayas ang mga kadimalasan, asin man mga demonyo, mga satana sa endong mga harong or compound, dulag lang po nin mga malas. Kaya malaw ang swerte kung maribok na pag nasabat ng bagong taon. Pero duman sa mga makwarta, iba man ang purutukan kayo na mangyayari, baka sa resort magdarayo, asin man sa mga motel o hotel o lodge-in. Ibang klaseng purutukan man ang mangyayari dyan. Si relensyon sa nang paputukan mangyayari. May na mga tugang, bati amanda po si Sir Manding ning belated happy birthday. Iyo pala na, no? Ako daay na ako mapaputok, idol. Kamuti na lang. May putok na ba? Na may putok na. Ay, thank you po. Agom ni Gina. So, friend ni Mrs. Ay, ka po. Mahuli ka na po. Salamat, Sir Jerry, ha. Ingat. Ingat ka po. Ingat, pagmotor. Salamat. Okay po. Okay po. Salamat. Nag-text si Karondang Joter. Karondang Joter, sigurado ka na dahil ka na mapaputok. Bakit ka? Sabi mo lang na dahil ka mapaputok. Bati aman si Sir Manding. Oy, belated happy birthday kay Sir Manding Sarion. Ako dahil na ako mapaputok. Kamuti na lang, may putok na, basog pa. Iyo man ang gadano. Taminsan ikmang kamuting anso doon. Uyam daw akong maray mga tugang. Pag ako nakakabakal ako ng kamuting paghuna ako, ang expectation ko, itong makakakan akong makukontinto sa kamuti. Minsan pinipili ko kayo, Darakula, Haralaba, na kamuti, tanya ko, lalabunang ko. Minsan gusto ko prituhin. Pero may nalalasa ako na itong garo, iba man garo, anso doon na kamuti niya ako kayo din eh. Iba man ang lasa, imbis ako ma-enjoy, sige akong muda. Nagkakasala la ako kayong kamuting iniyo. Taigwang kamuti pala na may ansod. O kaya, sa kamuti da sabi ni Joe Tertersinyo, basog na siya, may paputok naman dyan. Uy, masakit ang paputok sa kilikili mga tugang. Nagiramdaman ko itong agum ko kang panahon si Mrs. Lim, si Clemencia Lim. Nagsakay kami sa ordinary bus, Panaga kami. Ay nangingidang palanso agom ko. Uy, ito may nakataid, kaya kaming subraman ang putok ang kilikili, kanyuk-yuk. Na pasahero. Salamat, hermana. Salamat. Basta ako, kay hermanang Monica Beriki, Chinese calendar. Salamat sa Chinese calendar na pinadala mo. Salamat na American Chinese calendar mo. I love this very much. And I love you more. Merry Christmas and Happy New Year. Thank you kay paring Cha, sa kay Mr. Jerry Basquinas. And agam ni Ma'am Gina Basquinas. Balatan Camarinesor. Dinaradig di mismo from Balatan ang Chinese calendar mo. At saan ko daw pipintaon ang laogan Chinese calendar mo. Ay, paring Cha, ito bagang nailing ko. Kaya pala niya ako. Pinap mo, nagsakripisyo pa. Kaya, salamat na marayan. I love you more.
Hermanang Monica Perique. Oy, sa mga hermana ko, Maruha Yasero of Japan, Merry Christmas. Kay hermanang Mary Joy. Maray ni si hermanang Mary Joy nagpipinsiyo na pala nini. Kay bayaw na Major Abraham Buendia, kan PNP. Oh, ano lamang. O si hermanang Melanie Mendoza of Limasol, Merry Christmas. Saka sa mga idol Merry Christmas po sa inyo po. Sa mga Facebook Live viewers thank you so much. Kay Ma'am Doti Barita Mansi, thank you so much sa pamasko. Kay Kong Sal Fortuno, Congresswoman Josal, and incoming Vice Governor Sal Fortuno Jr. Mga nakaramdam po yan sa Muya, sa RPNDCKI. And sa gabos na nakaramdam, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo po. Kay Engineer Steve and Miss GM Edith Andalis of Andalis Gasoline Station. Salamat na maray sa pamasko. Merry Christmas po sa inyo, gabos, and Happy New Year. Ito pong istorya kong pinalipat ng tukawan mabataon po ngayon sir ang parong kang yuk-yuk mo. Lalo na pala ang mga babaeng bados, nagdadalang tao. Sensitive pala ang mga pang-amoy ninda, ano po, sa mga taong may ansod. Kaya, minsan, dahil naman po sinda mababasol, tas sindang nagdadarak ang hawak ninda. Dahil mo pala ninda napaparong, siyempre, garo immune ang dungo ninda. Pero itong katay dindang, dahil immune sa parong kang ansod, kang yuk-yuk, iyo ang makakariparo kayan. Kaya dapat pasiguro kita, may ansod bang kita oda, permi kitang maglahid ng ano to paring piglalay dyan, bayawas na putot, na dahon o ano. O itong mabakal ka na lang dyan na roll-on. Ano to? Roll-on na deodorant ba? O yan na lang siguro, gibuhon. Para sigurado, may makatayad man kita sa pampublikong lunadan, mayong magtabuga sa tuya or maanggot. Lalo na itong mga pampublikong driver, di ba? Sa padyak man yan, sa trimobile man yan, sa jeepney man yan, sa buses man yan. Kaya po ang pirming lahidan ang sa itong mga yuk-yuk, with or without bad smell. Ano sa English ang answer pa din? Bad odor? Anong apa dyan? Ayo. Body odor? Ayo. Sabi ni Hermanang Monica, good morning po sa inyong lahat. Pabati po kay Sir Milandro Oliva, kay Sahar Tihada, kay Ma'am Gina Sisno Ablon, Baskenyas. Ma'am Gina, si Sir Jerry nagdigdi sa mo, from Balatan Patinggayo. Guwapito pala si Sir Jerry, mabuoton Bigda daradigdi ang Chinese calendar ni Hermanang Monica ang padara sa mo sa kuya, pigpaagi sa endo niya, kuya Rakman na pagalpa from Balatan. Pero pipintang ko ng Chinese calendar na nito, baka ay mapabulong padagos. I see. Ingat lang ka ako pag uliin ninda, Si Reman Kimam Binaobra, magayong-gayo na agom ni paring Binaobra, nagaantabay po. Si Mary Hector Tanyuri also watching. Thank you so much, Endo. Merry Christmas and Happy New Year sa Endo Gabos. Saka si Cristel Mendoza, ang sa kuyang pamangkin, masakay na pala ni sa barko, Nag-blessing ka tong harong nindang bago, sa Manila, sa Cavite, Iyo. Good luck and anong apod ka na, happy flight in advance na lang. God bless your flight na lang. Kay Cristel Mendoza, masakay na sa pangpaserong barko, Pero ang eskalon niyan, mga cruise ship na yan, mga apat, dakula, Iyo. Marere ang Christmas sa next December ni Cristel, $1 na ini. Sa bagay, gawa man akong BDO Kabayan account pa di, Pwede man pa na. joke lang. May euro, may lapad. Kaya Hermanang Maruhay, lapad. Kaya Hermanang
Monica Milani, ano yan? Euro yan, euro. Kay Crystal man, iba-ibang lugar siya, iba-ibang bansa. Sari-sari na yan. May pounds, dollar, ano, pwede na yan. Dahil lamang ko kayo masayo mapadi. Pwede may ice cream ka pag nangyari yan. Pero mga tugang, ako mapaaram na. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Standby po sa masunod na